Nikho pha. Jan pha. Tujan hi thupi diu tah a. Chim um val behseh jing a le. Torchlight kan kikho a. Live kahin bol ahin phat chomkhat jou setpi a. Tua ka umna hi ahi ahile. Post ahitan. Ipi post iti ahile, goal post ahipon. Electric post jong ahipon. Gam le go ngana mun ahi. Hijeh chun, nabonchauvin, nilhah pha, jan pha kati chu kasei khel a jan pha, nilhah pha hiding ahin. Na, thengtah sei dinga live jong hi kabol kha beh talou, asuhsah jong hi. Tulai ka gava le le le, nom val. Tua apul kadou, kalhun le. Idu ingai khat um le la, dukan um talou na, tua hi. Dukan um talou a boi. Upai umlou, Pagolin Khongsai, said hi, hi. Tuchung chu nom kasan, kapotdoh ho jouse jong chu kanom kasan. Khopi sung hoa i um ahile, ahilouva dukan doh kinei mun hoa i um ahile. Idu, ingai, igilkel pat a ahile. Dukan hong chu kilah thei ahin. Ahinlah tua hi kanung lut le po tunia chu kagilkel pet tah chu upai umlou. Kache jal a hai kakilo. Hiche hi e. Khenkhat in ipi dinga hai thei naneh neh jam hiti ham nati khat ti ham nati jeh nei um. Kagilkel teng ahile ken kaneh dap be jing. Kadu jong kadu ahin. Kaneh jong kaneh. Ajeh chu atui pa khu ival lhah jongle. Gilkel chu, theithu vang chu ni ale, igil hung kel tuh chat khu boi tho hi e. Khongsai chapa, Kuki chapa, angaina ahi, iva phun le. Iva phun le. Hi val val ahi e. Tua hi. Jail a kium bang hi ji e. Pagolin Khongsai, why only Khongsai is coming? Tulai live jong kibol kha behseh hi ala mi jong hi umdoh thei talou be lou ham kahepoi. Akhoh poi. Ijakai hi, memorial dinga kibol tabang ahin. Imacha boi poi. Hi. GoPro jong hiche kapun eipeh ahin. Kapun eipeh ahi. A battery hi, GoPro battery hi, thengtah sei dinga Amazon a kona order ding ahin, hiche hi. Kei la gam a kium le, ipi titi dinmun, hoilai lai, ipi ti dinmun ham la kahe thei pon hiche, order ding kangaicha in. Order kati charger jong kangaicha in. Man vang hi tam tho hi e. A battery bou seh ang khu online a kavet na hile 2500 lang peh a um hile kilom. Hiche hi, hi e kaman ji GoPro. Anu manu mai hi e. Iti duty post a mai choi na kichoi ho ma ti mai thei u hin hi. A phone sanga kijen jo hi power bank ham khat kasuh to ji a ken. A battery kisuh jong kisuh lou phat ahi tai. A battery hi kisuh lou tulai. Ahi tai kasuh to a. Hitia kasuh ton ding. Sarpa bu naneh u hitam. Kaneh tai, kaneh a maicham jong kanei chai uva. Maicham kanei chai uva. Phat chomkhat, phat chomkhat. Live kahin bol e bou ve. Changkhat Pu Khongsai. Hi, hi. Angel Lupho, hung hapan o go, hinge kipa um e. Bola ni jum su ha. Hung hapan vo heu changkhat po hinge keiho jong hapan. Pagolin Kuki Army damsot hinge nangho jong mipi te hung damsot. Ha ha ho officer bro khatvei, khatvei lam kalang nahung ham kahin mu kahisah chu. Hinge kahung e. Kahung a. Moreh lang peh jong kapha. Idat ma dan dan. This. Hiche hi ahi e. GoPro. Hiche. Anu manum hi. Akiman chu chat le. Kapu in eigel khoh jal a eilahpeh, eipeh ahin, achunga kipa, kakipah mama jingin ama jal a tulai hi. Ka um a, thengtah sei dinga time pass a dinga kijan a kijan ahi e. A battery bou hi umlou jeh a hi, a temperature sang le le ji, hijeh a hi phat sot tah kabol thei ji lou, battery kisuhdoh hitan. A battery thah order ding ahin. Ajeh chu, hiti gam a kium jeh a hita kisuh tutu la sa ji val pomdoh hi pei pei hitan. A battery toh charger hi order dingin Amazon ham Flipkart ham khat a order dingin hin la suhsah kahi poi. Hithei le vang chun eikithopi thei ima hile hita order ding dan hiche dan a suggestion eipe thei ding um a, hiche lai mun a lhung e. Tua kalhun a hile Amazon ho chu Kangpokpi jong lhung poi ti tabang kaja kit in suhsah. Gam a um hinkho vang hi. Jim. Hi guys, kan tina ji hi. Ken vang hi guys kati poi. Hello sopi te ho kati. Sopi lana. Loi le gol, akitho hon lungset tah in vang sim ni katu hi a, kasim khat pa hin kol kit hi vuna. Live kabol pat pat ji le, akitho tah tah um jiuvin. Tot pat le tot ding, serious pat le serious jing ahi e. Miss call hung a le kan khat ahi o. Tot pet he jiu tin kei vang chu thengtah kasei. Serious pet le ka serious, tot phat le kitot hiche mi kahi in. Ka serious pet na mi hung tot deh duh le kathei a kathei da hi. Haho Official, jingkah khat chu ba, i Samaritan Maiza khu kahin mu a, kahin hou got le, nakino tuh val in. Tin nin hou di chu, in hou le chun kahou jel ding ahi. Kangai nei chu kei kaphet jop jop. Kinona kadim ji. Auto exposure. Hey. Time lapse. Hi, hello, sopi u le nao te ho. Hiche hi keima kahi in, hiche GoPro hi in, hiche torch light hi e. Chan chun GoPro nang le kichol kum in. Khatvei a thil kasi keh kit nalai siat. Hiche hi, kasi keh kha. Cover jong, ijakai order ding hi. Khongsai chapa, Kuki chapa, damsel ute, ngai damsel ute. Paogolin Khongsai. Tua chu Phaimol langa na um pan tam? Phaimol khel lang ahi in, kei umna Phaimol khel lang Chingdai area hi khosung anung lo gam u tam, details behseh hijongle neokhat hin sei o sopi. Keihon kalung lo doh tauve, Pathen in phasah ahile kanung lo doh tauvin, chuta jongle video jong kahin upload ding ahi in, a video chet vang kahin upload naipon, ahung lhung ding 31st May ahile, chulai a tujan a live a um ho jouse, sopi u le nao te ho jouse, nabonchauvin hung kalsong thei chan hung kalsong uvin 31st May teng le Chingdai area a hi S Phailengkot muna, lhansong hondohna i sopi pau alol kit ana, akhut kit ana, ana kihal vama gollhang u Nehmang, ama chu, lhansong hondohpina le, chuta jong core committee i tohgon noiya, 31st May teng ahile, lhansong le lodoh kitna, tundoh kitna, kidodoh thah kitna, kin gon maicham jong um ding ahi in, lhansong hondohna toh. Ahung kalsong teng chu, tujan a challenge khat kahin bol nom e, tujan in core committee ko toh kakijat uvin, ahin sei khat chu. Banner print na ding sum le pai jong chan gei jong akinei tapon, akilhasam e tiuvin, koi tabang banner print na mun, print na dinga, pan la nom um ahile challenge kahin bol e, ka viewers ho jouse. Koi chom jong viewers kan ti dan pa chu koi machan gel ne, gel se uvin lang, hiche lai a ve ho kahin tina ahi e. Ajeh chu Chingdai area hin genthei tah a na gamsung na kinung lo lut ahi in, ningkum chu lai tah ka lo ahi in, June lha chu lai tah ka lo ahi in, Kinalsah nan gel hih uvo, ka mit beh hi. Phone ka tham ji phat le safety na dinga ka tai torch light chalai ahi. Ka masang lai tai torch light ka kho ji a khat na dinga kan beh ahi e. Tuti lou le direct in ha va le. I banner print na ding ahi in. Chuta jong le video kan sem a khun kahin upload man nai pon ajeh chu tulai ka phone number jong ka khel in, ka khel toh kitoh a hi, ka Jio SIM ka lah thah pa hin 5G hi problem aum in. Alui pa chu le 5G support, 5G SIM gangchal a mat jal ji i tulut jong le tua khat pa hi ka tulut vang a hi aboi ji ahi, kahin upload thei pon. Hijeh chun Hichea dinga hi banner a dingin challenge kabol nomin. Chutah jongle chulanga khat video ang kasei ding ahi, kasei in. Banner hihen lang sum le pai hiche Chinyi bou noi a jeh chu Chingdai area kinunglo doh thah kitna, kin gon kineina ding ahi, financially lama iti ahile, we are in 0 degree kihi tabang kihi tan. Ajeh hijeh a chu sopi u le nao te ho koma panpi ngaicha a, hiche hi, kei vang chu thengtah sei ding a tulai, any, koiman gel khel hih uvin lang, social a kiloikhom nom ho hi koimacha thengtah sei ding atamjo trust katahsan talou ahi e. Thil khat isei ahile, keiho kom nin hetsah uvin tin donation a thil chom chom, thil akel a khetsah ahile, mi na donse lou tahtah jong um. Hijeh a hi, direct a panpina nom nei hon, direct a mun mun a, amun a, achuh chat chat hi, kichih chap chap a, atong in, koma lhun chat chat joh kadei ji ahi. Hiche, chutah jongle Chingdai area chu Pathen lungset jal a kilodoh ahitan. Gamsung ho jong chut thei ten chan akichun in, gamgi ngah hon jong hitai Lhangphong a jong hitai kivah lele jing ji, hinla kiching thei tah a, hinkho kimang ahi e, hiche chu kahin sei ahi e. Hao Goma ju in tin kahin mu, kahin het chet lou jep jeh a kahin hou lou ahi e, bro. Oh, aban kit phat le. Hou jing uvo, kiphat lam hih uve. Ha, dan dan chu. Robert Zo, nabol hoi e sopi hung hapan uvo. Hinge hapan a ipan diu, gal jona khatvei le chan diu ahi. Koi koi in iseipeh uva eimite mong mong hi, ilhoh u hi, ilhoh u hi vahche a che thei le, lhoh tanang lhoh paralyze tam mong mong u. Gal akichai tai, koin naseipeh u ham. Gal akichai tai, iti uva, ilunggel u, i mindset u, ahoimo dan dan i mindset u hi, vangam lutna dinga jong ticket chang jou lou di hi bou bou chu, ilunggel u, mindset u hoimo dan hi. Positive mind a ihin thei, mind nei thei lou pi uva eiho hi. Negative, thil hi ahoilou lam kei a lah le le, ahoilou lam kei a lah le. Ken ka gel khat in sei ing kati. Duty bol ho in, sum le pai toh in, sum le pai atu lou va, atu lou teng, nangma na duty na fail ahi gam le nam a dinga. Duty bol, training bol a, gam le nam a dinga panga, a duty bolna muna kalsong talou ho, hichu chu nangma na duty na fail ahi. Lamkai khat jong, alamkai hina a, kitahtahna atoh lou va ahile, lamkai hina chu fail ahi. Chutah jongle, bu hon me hon dinga hung kalsong dinga kingansi a, lamkai hon ngansi te hung kalsong lou jong, akalson lou teng le atohna mun chu fail ahi. Hijeh a hi eihon lamkai bouseh i oi momo, i oi momo mo jing uvin hinla kasei nompi chu akoi koi thakhat chat ihiu ahi. Itohna mun cheh uva hi, ipanmun ho jouse, i fail cheh jeh uva, inampiu hi khangtou lou ahi. Chutah jongle, inampiu va hi thudih thutah a koimachan thu sei ngam lou. Ipi jeh inem itile, thudih thutah kasei sangin keima changa kahin theina kha le ti aumin, thudih thutah a ichepi tah a gei uva, inampiu nana jing ding ahi ti chu ahi. Hijeh a hi, keiho genthei tah a gamgi kangau hi, sum le pai holnopna ding ahipon. Genthei tah a gamgi hoilai lai mun front line um jouse hi, thengtah kasei ahi. Koima nomsa tah a duty bol umpoi. Aneo pen a kasei ta chula, iduchat, ingaichat khat aum teng jongle dukan umlou. Dukan aumlou jeh a, ineh ding, idon ding jong kidon theilou, kine theilou, aha ahi. Hiche bouseh jong chu. Adang aha genthei na ho kisei jongle, ajeh chu genthei thoh dinga kipe e kiti vanga. Thil hi adihlou lama hung che che teng ahile, ilungthim natna na ji ahi e. Tuchung kei ZCM le UPF lamkai hon peace talk thu asei diu hi atiu hi itobang hitam. Kahet lou chula hiche lampang vang hi. Thengtah sei ding kahepon hiche vang hi. Keima dinga ka duty hi apoimo pen hiche lai muna him le thal kichoi a duty kabol hi, hiche kabulhit po po uva ahile hiche kalolhinna pen. Ka duty ka fail lou uva, ka duty kasuhbulhitna ahile, kapanmun chu a-on louna ahile, hiche chu duty po chu lolhing ahin. Eiho hi kasei banga, ipanmun cheh u, atamjo ipanmun cheh uva, kitahtah a itoh lou jeh a ipanmun ong a ong ahitai, ti chu ahin. Khopi sung hoa kihatsah lele dihilou. Kihatsah phatchomna umlou. vangam a napohlut ding umlou. Leiset kah a nakiphaosah ding. Nathao hung lhahsam teng ahile, ahi. Tua jong ken thengtah kasei chu, gam le go kanga a hem le thal kachoi vang kakiphaosah nomlou, kakhihatsah nomlou. Ajeh chu, phat khat teng ahile gampam ho tabanga, aneopen a sei dinga, outside khat tua i umnau, i gam uva kona i potdoh ahile, neokhat, khat i, ipi ti mo. Dimapur lang ho, Kohima ho, i ga chutlut kha jongle, i lunggel jat chom beh ji ahitai. Kiphaosahna ding umpoi leiset hi. I gam kah bouva kihat ahin, i gam i khokal le, zero kihi ahi. Kihatsah le upai kineilou. Kihatsah phatchomna umpoi. I mi sa chunga jong kihatsah ding hilou. Kitahtah um ding ahi. Kei het dan in peace atiu chu phai chia Meitei toh kikoi ding tina hilouvin, peace chu thal kikap, kithah mat tu um talou ding asei uvin, peace vang hi Meitei lah valut ding tina ahipoi atiuve. Ahi chu la, Meitei lah i valut uva kihing ngap talou ding. Hey, peace jong sem hih uvin. Gal a phulah ding tampi kanei nalai uve. Lungset tah in vang peace vang kisem hih beh hih hen. Ajeh chu kathi le kathi, kahin le kahin, i thiu le i thiu, i hin le i hin, i sopi u nao, alol kitan ho vang hi, aphu i lah lou uva ahile i fail diu ahi. Mi min i tohna khat i bulhit lou uva ahile ki fail da beh ahi. Thangtom tah, pohnat tah kipang, lainat tah kipang. Pan kila. Anu apan sum aneh gu. Sum neh gu ho sese lai tah kikhen hen lang, kikhen lha la kati chu. Genthei tah a duty kipu pu a, genthei tah a duty kipu a. Nahon sum nakila uva, in thil nasah sah u chu nalol u kha ding bou bou chu. Damthei hih ve tau chu, na insung u jong phatthei chang hih ve tau. Nampi sum ne ne kiti chu, wo. Ho nai sai lou ding. Nampi sum ne ne. Ajeh chu keiman gentheina, sun a jan a genthei kathoh uva. Sum neh gu bol bol ho. Nakioi u nam. Neh gu chah gu bol kiti a phatchomna umlou. Tulanga hi thengtah kasei, kathang u tom mama ahitai. Chai ken social media mangcha lhangphong a kasei ahin. Lhangphong a seidoh ngamlou mi tampi um ahi. Sei ding jing chu, i thiu le i thiu tah tah, thudih thutah a, i namsung uva thudih thutah a i chepi lou uva, namsung na ding ahi. Tuni chan geiya genthei tah a keiman duty kabol le sum hol lupna ding hilou. Kati chu kihol lai bou ahi kati pon, lamkai jouse kati pon. Sum le pai dong ho ahi. Hijeh a hi, hoilai lai mun gamtin hijongle, frontline a um ho hi, lungset tah in, jabol utin, tosot utin, adih tah in, natoh sah ute. Ajeh chu, tua hi thudih thutah i pan lou uva le, i generation hi hoi a hoi lou ding. I next generation uva jong thudih thutah hung che lou ding. Sum le pai neh gu chah gu i hon i bol sang uva khoh jo cheh cheh a hung bol um ding ahi. Hiche chu ahi e. Ji wa kana sei jo. Tuni chan geiya hi, tu chunga ka kalson lele na hi, mo kalson lele kahi pon. Thil khol lele kahi, thengtah sei dinga. Hiche vang hi, im pon kati. Ipi ti dinmun a sum che ham. Akhen khat in kasei chu, alakh, alakh ana bu chu. Chingdai area ka budget u naseipeh uvinge. 30,000 jong lhing talou chu tua hin. Lha a sum income source ahung lutna, monthly contribution a service bol ho hi. Ahin tu ho hi. Aka, chomkhat lah chu 40 lhing ding chan hi. Ka laina chu. Nampi in gam itiu. Kukiland, Kukiland itiu. Kukiland, Kukiland idei uva, gam idei uva ahile. Adih chat chan a nampi naitoh diu. Ahahsa sa. Sum in thot tauva. Gam kanga diu chu. Sum umlou a ipi kabol bol diu ham keihon. Thengtah kasei hi. Sum umlou uva ahile ipi kabol bol diu ham. Asun a jan a genthei kathoh thoh diu. Chutah jongle social media, phone a, kihatsah jing ho. Panna umlou pi chu. Social media ihat ding ahile, ijat le inam a dinga phatchomna hat ding ahi. Tuni nikhoa nu nao chapang, nute pate, lhimit lhilonga atao jingna ho hi, aga umna dinga pan ilah ngai u ahin, aga umna lou dinga pan ilah khah uva ahile, ivangset ding u ahi. Taona kiti jong hi, apoimo ahi. Taona kiti hi a value asang asang ahi. Kei vang ka it ahi tu langa hi. Mi sum ne gu ho, mo taopi ding ka sum se le hitai. Thengtah sei tenga, taona value let da. Ijeh ahi, nampi a ding ha pan pang ute. Kitah ten pang ute. Kitah tah pang lou ho. Ijat an tham. I mi sa chunga kiphaosah le, kiphaosah le ti ho hi, jachat lou mam hi. I mi sa chunga kiphaosah ding hilou. I mi sa joh hi jabol ding. Thengtah kasei ahin. Hem le thal choi jong mipi jao lou a hing thei lou. Mipi jong hem le thal choi a jao thei lou ahin. Mipi in jong hem le thal choi ho. Asam sao hi ana ipi jong. Mo dem dem ji hi tao. Thu nasei jiu, gu nei thet thet nasei jiu, adou adou hah ji ahi e. Hem le thal choi ho ji a, min ijat in gam u ijat in hal jong, mi hung chal be thei ji louna, hem le thal choi ho ji jong ahin. Hijeh chun koi koi hi khen tum ding aum pon, ibonchauva thakhat ahin. Hijeh a chu, chuta jongle, hem le thal choi ihi mana, mipi gihsa, ahilouva mipi suh kichat ti ho hi bol lou ding ahi. Ajeh chu phatthei channa umlou ahi. Phatthei channa dinga hi ijakai ha pan a pan lah ngai ahi e. Thudih thutah vang hi chepi ute. Dih val tua nasei choi choi ka sim thu khat ne. Taonan kahin lungthop jing uve, bro. Bless Khongsai. Ngainom um tah ahi e. Na kihei nau lam tina Pathen in na lhonpi jing uhen. Na mipi ten kahin kineppi jing u hi, lungthoi hih beh un. Tahchapa Hangjing Pathen a kisong te molpho lou ding. Hiche tobang ka ngainom ahi. Comment ho dunga jong hiche tobang hin tilkhou uvin, kei bouseh in kasim ahipoi kin, thengtah sei dinga i sopi ho gamla nama dinga panga YouTube lama kona kasei chu, gel sei thei khat chu Tahchapa Hinkho, Namkhankho, Jumsinpa, chuphat le ipi ti mo, satang langa lam jing ho, alam teni, alam jing, khat team, acting team teni ho. Tahchapa pham khat kiti pham khat ahi in. Hiche ho hi kalhangpi a kavet ji a. Thengtah sei a comment kasimpi ji hi. Comment kasimpi kiti. Kitilkhouna theipi um em, ahilouva mipi hi ajeh chu, mipi hon comment ahin pe ji ho hi. Phatecha isim a le thu hoi tah tah jao ji ahi in. Hiche ho kahol ji ahi in. Ajeh chu hiche hoa kona mipi lungnatna, hiche hoa kona ipi kasei thei em, keima voice, mipi ho, ipi ti katilkhou thei em, hiche ho kavet ji ahi in. Hiche tobang tua Bless KHS Khongsai hi din. Hiche na hin sei hi, hoi kasa e, taonan kahin lungthop, hitobang a kilungthop to jing diu ahi. Pagulen, keiho gamkai seida tang in, MDC kai sunsun candidate akai jousen team khat jong puman louvin, athi peipi sum ha neh got val uvin. Got val ji in. Thinglhangpa chapa, hichu hi e. Thinglhangpa chapa. Kapachat soh kei ve koi koi jouse hi thengtah sei dinga. Kei akah le phatecha kakigel jin tin angol toh jong kilou ji hi gam le nam a pan. Mi tilkhou la umlou i nampi sung una. Mi tilkhou lhasam a lhasam ta tua hi. Gal akichai tai. Koi naseipeh u ham gal akichai tai. Meilhei ho kan sollut peh diu ham gal kichai tai na tiu. Hiche di teng le kathi ma a khat beh le kalungjat ji chu gal kichai tai. Mipin jong gah, mipi hon jong ilunggel u hi mindset u hoi a hoilou ahi. Genthei tah a kihon front line kidalha louva, lamkai ho, chunga lamkai ho thupeh dungjuiya. Ipi ti sei ding ham, gam kidalha louva, pan ha lah kila jing uva. Akah le, hung potdoh kon ven. Lai chu panna lah lah phatchomna ding aumpoi. Iki-ehbah chet u. Koima seiset chom diu kanei lou. Iki-ehbah chet u. Hiche sang chun mi tilkhou tau. Kei vang chu kasei chu, nangho ngah uvin nati mana kangah ding ahipon. Pasal kahi e. Nangho thusei mana nom ding kahipoi. Ngan nati man vang nga ding kahipon. Tongin nati mana tong ding kahipon. Keima kigel lha a katoh ahibouvin. Nangho ni kigel lhah sah uva katoh ahipoi. Keima abul abal a pat a, keima kigel lha a, kavaikon a, kapan ahin, katoh ahin, nampi na hi. Mi sei mana tong kahipoi. Punatna neitah a na itoh diu, punatna neitah a nampi na itoh teng uva ahile lolhinna inei diu. Tunia hi apang jong punatna neitah a panglou itam jeh uva boi ahin, numei chapang koma nungah hel nopna changa dinga VV ahilou, VV pan ding ahipon, ahilouva nam sepai pan ding ahipon, tulai gal laitah nungah hol nop a nom kit ahi e, VV ho dinga. Hiche ho hi aphalou tah ahi e. Nampi na joh phatecha toh joh ding. Numei toh kihoulimna, numei toh ikihou ji tenga nam chungchang kati chu, numei kati chu, sei dinga kilom lou ho. Thil chom chom ho mo seisei pi lou ding, numei chapang lungling launa, amaho koma kihatsahna thu ho mo seisei lou ding ahi ti chu ahin. Itoh hi kitahtah itoh diu, nampi na hi kitahtah itoh diu ahi. Nam sepai ho pachat nam uve. Kipa um e Storm, tahchapa thudih thutah hangsan tah in dinpi jing in. Hangsan tah in dinpi jing diu, ichepi jing diu ahi. Chutah jong kasei nompi pen tah khat chu, mipi jong hi imit mo mo mong u hi, ipi tiu ham. Kitosot tu nam lou. Tu chunga mipi mi mo kati chu, Doctor Paojakhup, Paojakhup, Churachandpur muna hunga chu, kei jong kajao chu, kagajao chu, kina People's Movement Campaign abol chu. Mipi ho, gari ahung lhei ho chu, ipi nabol u ham o? Ipi nabol uva? Kinga tauvang, school kai chapang ho jong, non lekha nasim khonunga nomtah nasim theina diuva, keihon gam le nam a dinga kapan uva, People's Movement Campaign bol hon jong, hapan a he min pan hen la, ibol a chu abul chunga, chi kasei ji hi, lungset tah in pang ji hi, kati ji. Chomkhat in kol hih tatin vo. People's Movement Campaign kibolna a, idinga lainat umtah khat chu, a support ding mi lhom chu khat i um ham? Ipi bolna u ham? Gari a lhei ho kinga tauvang. Gam le nam a dinga eiho ihinna diuva min People's Movement Campaign apat chu. Hiche chu na support jou lou, mipin i support thei lou. I support louva thu amin poi kiti. Koina min deh deh a nahung hil man diu ham? Thil imu a, apha khat amu a la, kum lhah le a, kipat le a, natoh a, mi support bol ding ahi. Tu hi, min deh a kihil hil phat ahipoi. Imin na dinga chu gajao uva, kin chu jao uva, phatecha bol ding ahi. Min eiho dinga, People's Movement Campaign hin pan a, eiho, amite ho, akah khen khat auto chunga, ahilouva gari neo chunga hung lhei uva, hung me seu seu ve tau. Kapat, pat tau chun thal choi hen lang thal bat na ni lou hi ve. Nui ding hilou. Lungset um dan dan chu. Ka lungset jo hi. Pan ala a, pan ata a pan ala uva mo group sese. Mipi asang aja ikitit diu dol ahi. A support lou loi a kiga um kit u. Ani ne ding ngai kilom u. Na jao uvem, lai ka um nau hi, Meitei hon tua thu kiphun hi, naicha kium hi. Hichan gei hi gam le nam a dinga pan kila a, naicha kima thi ding hin ding kicha lou leuva, gam na kitum ahin. Tua khopi sunga khu gal umlou tabang hi nai. Gal aumpoi, khatvei le min inu in hal kit ding, khatvei le min rep kit diu. Hiche a hung um kit lou dinga tunin khoi phatecha kisem kit ngai u ahin. Dehchat in nampi natong ute. Kitina hiche ahin. Mipin jong pan lentah nanei u ahin. People's Movement Campaign ahung kipatna chu ipi dinga mipi umlou ham? Mi lhomcha khat bou um ahin. Mipin ihet u chu, athusei ingai u chu, ipachat soh kei u. Ija, ipachat um khat in, namun chat na, na inkot benga, na insunga ahin chutlut uva jong mipi umdoh lou. Lhomcha khat um. Ipi kibol nam kati chu kei. Mipi, hiche a, mipi oimona lentah kanei. Amasanga um, mipi jouse kati pa, helou jong chu um nai. Hena sa sa jao lou kati. Khongsai chapa, gal kap lamkai hon gal akichai tai ti leu thu khat ahin. Chi dih adih e, kasei hi. Gal kap lamkai hon gal akichai tai, tuni chan geiyin ati pon. Gal kichai tai ati masang seuva inung chon lou diu ahi. Gal kap lou hon sei dau ve. Na thou na kinoi au poi. Khongsai chapa, Kuki chapa. Kapang jing uve, i umna mun cheh uvin dam ute. Nge. Habam vava. Pachat nom mong mong ve, nangho jal a Pathen in lolhinna eipeh diu ahi. Sopi nangho jal a mipi kilungmong ahi. Nang mipi keiho jal a nalungmong, keiho mipi jong na um jal uva keiho jong kalungmong u ahi in, koi chom in pouvin. Thakhat chan ahi in. Ka phahsam nat ta. Jania chu bouseh hi kan kipohlut ahi. Adang mi a loi ho ka pohpi kit. Hichu tobang hi live ho atam mi tam hen lang hen lang. Phatechan min thudoh donbut ho hi phatechan hin nei hen lang le. Hichu hi question hoi tahtah hung lengdoh ji ahi in. Thu hoi tahtah chepi thei. Keiho dinga hung kitilkhouna thei tahtah hin seidoh jong um ji ahi in. Hichu hi ka ngah lheh jeh chu nangho nin tilkhou ji ahi pan. Kila hamham ji ahi in. Nangho nin tilkhou lou uva ahile zero tobang kihi ahi. Changkhat Pu Khongsai Houbem Kuki, Pu Paojakhum ahang jou tapoi ti hon kingai tau, mipi in atosot lou le iti lamkai hang jou ding ham. Lou so nom. Hiche hi mipi umlouva lamkai iti hangsan ding ham. Langa ahunga chu iti dinga chang tabanga ipansah uva, mi themcha khat bou in i backup u ham. Ken jong hiche ka ja ahi, kei ka vadoh ahi in, People's Movement Campaign a um in, Janglinphai mun a um e, ati in, loi ho khat toh kisuto in, aman jong Gladys a, ei, neh thei nehsah nge, ati in, ei nehsah in, Gladys tam ka che lhon in, akichai chai a hi, Janglinphai lang ka jot ahi in ken, ka lhai phei a ka vet le, hichea chun campaign chun akichai chan in jou a, ka nungjui kit na, kei phat chomcha khat bou, chuti a hung potdoh ka hi vang chun, ka hin nungjui kit, gari kijotna chu ka hin jui in, atua Canara Bank koma kin nei uva chun ka jao ve. Himlhathal choi ka hi vanga, hiche lai kin ho um vang chu, khohsahna neitah a gam le nam a dinga pan, hitia min la a, i sopi, i u i nao khat in la a, iti ka support da dem tia. Phat chomcha ka lutna ka jao pei pei ahi. Mipi, ipi tiu ham. Tao tao jing utin, lamkai pha nei, apha eipi uvin, neipi uvin, Pakai, Pathen neipi uvin, neipi uvin, i tao ji uvin, Pathen in ei